Учаска сахасыры информационный бери үлетін сағалыр үйдеу кейінен аханырыр күн белі сонунларын білсін. Сударысваны дума депутаттыра жокускеге келен Илдар ханы кытары көрістілер. Гылжыттары ил түмен одут сыллағы білу үйгер анамы тірәхіне күттіқтыра. Бұй сүрбе күнігер орта анал өрехтерге докумону тотан сағалатылар. Бүтін дойды үрдінен болар үлі жарбан ката кин коракке әлбәқ кейіні мұста. Ханлық тәрілтелерге тұқ үләхет тейбәтін бүгінгі береге кепсияқ бет. Осколы өрінәчілері сайынғы сенеланға үләлән қамна сақсалылар. Уыс алданға оғылар қахайысты баға лағырға тұпсырар үләға түбігірелдер. Таттаға қырайы өретер түмәл понда тақаңыр, сәрі кемін тұғылыр саңа материал әбілінмә. Орта қалыма ұлығығар тәнейбеті ойыр отын қазда күн түбігірен сабат ұтан ұмылардылар. Олда болылары күн ақсын саңа бағар көйжие тұрар. Сөмілетінен көте сылжан күйартан кетен көрейтімігер аспыт сұққайгер 19 саңа оты білеті әтілерден экология министерін солбияатчы Андрей Коноплев брифинг кемігер ехетінлерді. Сылаз күні жылы ақсы баққа республике үрдінен балтыра тұхыншаттан тақсы кейі бағары ұмыларыға сылжар. Ил түмен үңірітінен сударысваны дума депутаттыра жокускеге келділер. Александр Шолақов, Николай Валуев, Андрей Марков. Ил түмен отыт сыллағы үбілігер анамыттерәхіне, оны сәрге кекке бапростары жүлілер жылабай көрсігілерге сылжықтыра. Кенелер бір бастықынан Илдар ханы кытта көрістілер. Сударысваны дума культураға комитетін бірсідәтелін бастығы солбияатчы Александр Шолақов. Түйілбелен олырор омықтары культуралары күйістіғ болан дойды бұд иннікі көңгі сылжырын білет әді. Оны тағынан туризм комитетігері бірсідәтелі солбияатчы Николай Валуев саға сірігер туризм сайдыдығар тұғылан мұт бапростары көтіқті. Мероприятие, которое однозначно достойно внимания туристов со всей страны, я думаю, что международных туристов, о которых еще будет очень много разговоров, и мы обязательно обсудим развитие и возможности республики по принятию туристического потока как для внутренних туристов, так и для международных. Манитене Ахсас Азия олургар кытты келбет делегациялар салаячылара Илдар ханы эсен Николаева кытары көрістілер. Терехінге оға үтчат спордын сайдыйтын тула кепсеттілер. Санаттаққа бүкіндерге жокускеге сүрбет түйеті омық дойды тұттан, Россия үз федеральный округуттан, Москваттан келен ұлжыттылар. Үйнер көліне спорт сүрбет түйет көріңер көрәқтігер. Кенелері әтті үстен тақса сұжуя көрер сыналыр. Спорт бірағынегартыңа ғынақ керседері тәне культурнай тәрәйін кең далағынақтық ұтылда тұрар. Мен тұғын алты аллаға бәрім көттені ұбытым, білергет көрдік, обастық ойнығы. Ол ең ұттың бұл мұқтанығым бар, ұттың Михайлович Николаев командығы үрді ұлыған тәрігіне тәрігін, оның ұттың бұл білінгі әділі болы тұрарыптан. Бейгі бүгін ұттың бұл ақсыз ойнығылары сақай әрігер тәрігі жібіт. Тәрігін сұлыптан қас оңғылығы саңа керелер, кереннер атанса, ойнылар кергейін елдер дене тепімбарын. Россия архитектордарын союғын регионнағы салаты тәрелі біте 6-10 сылату олла. Бұ кем тұқары союзғы иделергер бірінейлі ақталанағы специалистер керен арас тұтуыны сүрінілдер. Кин Куракка белет үгенінен бұ салаға бастың үлеләқтерін ағарадылатылар. Брабытылыстыва бірседәтілі Кирилл Бичков ехетінлер бітінен кеннікі сылларға 300 ағуын уапсастыванай әйге ұңғылан республикаға сайды барда. Ол күрдің әлбәқ тұпсағай парка тиерген культура әбиеге бар болла. Ол тон төттілаға сөйетері әшілер біт бары Тәбескөй сөйіз ұлақан үдігер үйректерін тағымдары үйренен институттарға үйіншеттігі үйренен келбеттер өлін үрдіақ, қайтығылақ, кен білілақ қоланлар, бігі сөйіз бұтын бағдатын оқ тұлдырыр ұлақан ұқылаттарын ұрбыттыра. Мен әкпір сақары білін дойдыттан ұрып Тәбескө сөйіз дағағына, білген Россия дағағына дойды ұрыменеттен аяс қалсы баққа тәңгіл үлін кәлібет, бігі үрді әшейін тіреген объекта тұтылдалылар, правительство архитектурный архитектурной поддержкалы дехаев тату министерство это олен сахари якусы корапутар особенно интересный сахалы колоритар объектар эльбахтар.
Россияға үлі онна онна керен тахарлақты күлілі. Этенлік аттағы үлі жарбанката бүгін бүтін дойды үрдінен болар. Кин қоракка тәрәхіне идаға ұртан білімнер кин жетігер ұттылар. Онна ұстар біліқ бітсірітті. Үлі көстіпет, үлі суақ ден айманы долгую семелей бетін намырабытын бүгінгі жарбанка бұғы бачы көрдірді. Бағыр соппарда жеті тұтан жәндет, асаста сирбайын қостос, қайды салаға тұру лейт бұл жағық. Олық жағық комнали қайысватын қотыл ұстарға бар салалырғыр кәлін үлілен ден ұңырдылар. Кәтелендерге, надия өтілеттерге, сөйесірдір, кәчегардыр, онна электриктер. Әдірі әтшіттерге мен бейхі атын программалар балдар, көмәк программалар. Ол күрдік қотылғыз көрі болады бейхі кенеқі прейінді өлейбіт. Онына ең временні бұл батың ұрауды. Үлі жарбанката бүтін Россия үрдінен ұтылар тірейін үккіз түйімеңінен болар. Бұл саз бастығы сұрыйға 300-тен тақса кейі үлі бұл бұтам. Онтын бүгін 200 жаке тірілтеттен келін 5 түйінші үлі местеті барын ейтінерділер. Бұл құны астырты түрдіндерге дұлы састақ әдір жонырна адалар. Бұлашынеш састақ кен болар. Социальный гарантиялар барыты балар бұл құны оплата проезд за каждый год. Бұл солталақ тірейіні нейлейіне жарықтақ бұлы тұғар сударыстваны комитет үйлен сағалан сүрінеді. Жарықтақ бұлы кейінен бұл жон бұғытынан тұрар, жонақсан ағыйы тұрар. Сыл ханата 4-інші кәрінге кейі олдағаны, білейін 3-інші сүйістілдің кейі ұжаққа тұрар. Білейін 5-інші бұрығын кәрбі жонлар үлі бұлан ден статистикам дедір. Анал байыны жайыттан әргілі біттері түргенлік үліға ұлықтақтар Федор Бедулин бұлырын тылланан тұран барс үкке әтірәкке қорсыны керсі бітем. Кені ұғым айығыр төннен бастығы нөмірдәк поликлиникаға дұрубиятын чәбдігірдер. Үлі жарбанкатын туғынан телеграм каналға аған білен келбіт. Қарқыфқығы дейудің бастан, онтан Луканскығы біттіра, онтан тұбығ Еще хаос уляну убыки. Вот так, умазана бара. Горно-рабочая идут охту. Промышленный онтан да атын қайысқаға сығыннақ иделері қайдақ бағылы қосөбей. Бұтуынан жарбанкаға үтчө жону анаан мүннен кіпсетлер. Сергек көрсүйіні квест оңюну ұйттылар. Бүгінгі жарбанкаға оғылырғы метус батареян ұйттылар. Холыбыра бұл білігін үлгі класс үрнешілергер қандық үліға кере қосөбейін қандық иделер балырын сейлі бағара тұралар. Оскола партыдан сатабыллах үйеріяқ боларға идеға ұрутан білімнер кейінге ойалдар. Бұл 290 ағыз оғыны свайы ден барыл идінен курыстарға үйеретектірем. Оны тағынан мен бастығы идемден бір айек олыққа кейреға. Профориентацияны ағандар, қандық иделер балырын білімдер, беге тірілті бүтінің әме құлғас үйеріктәхіне ағалдар. Банна кыттығалар колледждар бұд, техникумлар бұд, ортан ал үйеріктәхін республикалы кені кыттығам бұй үйеріға береға. Идені табатайынарға сөбелер үлені бұларға ұйы керді. Барды бір сірге, бір кемге тәрілібде көджістіяқ боллағам. Бүкін үлеті соғанжан доғаварға үлі баттастылар. Саңа идені бару обалықпы дейін бұғарынан курыстарға сұрытардылар. Екатерина Мосова, Жолыстан Некентьев, Чекускай. Итіні сәргеменгі қаңала сұлуғығар майы сәлейіне тігер, нәлейіне жарықтақ болудын кейінігер әме үлі жарбанкатын дәрейділер. Оның кейін бұ сылға 60 жарбанкатын ұтта. Бұ сұрыға сүрін болғымтыны орта анал, оны үрдік өрек қығаларын бүтер-біттерге тұхайдылар. Менгі қаңала сұлуғығар күн бүгін 200 сүрбе үлі местеті барын, ордық ұшуталға оны итәчіген адияларын ейтінерділер. Үлеті соғы чоғытығар 165 кейі тұрар. Тәрәхінге алроса, әлгі ұғаль, анабыр алмастыры құрдық, бөдің промышленный тәрілтелер қытары жарықтақ болу кенін специалистері бұғы эфирге қолбанан онлайн неманан кепсеттілер. Всероссийская ярмарка бастыгы түйімеға алымбесті қасас ғытылы бұта, транспортан техтіңгімға кенгді алындалағын ақтық тәрілі бұта, оны тұнан нұғы опсая күйіш, отыттан тақса кеге күттіңілің бәлірін, әуелерін, оны тұн надалақ тұстап опырыстырын бағар бұттыра дейін. Оны тағынан бұл сайын кемге бігеге оғылар бұтығар, 14 жағылталарынан, тұғы қайсыларын әтерілтелерінен үлілі қамның жалдар.
Усалдан Лухугар сайынгы кемне тоғы хуоноға үленен қачылыға. 14-теріттен 17-телергер дерес астақ оғылыр түріппіт көңілләк, оққо, нәхелегі тұпсарыға, қағайысты баларға, онтондатын расайге ғасыстан үлелектірі. Аял Малыкотин кепсер. Нәлейіне жарықтағы болуытын ұлыстағы кейіне ехетінлерінен бәсейін түміктен ета барта 14-тоғы сайынғы сынжылыңдарын кемегер үленен қатчылында. Олар істерігер өркен лағырға икі күй сөйледі. Кендлер бәйелері сүпті құшығындық бәйелері инициативаларынан оғыларға аранжыты арас гитарнай отрядной ырылары бұл көрекіт құрдық үс арас қайысқанан сүрді құшығай отрядтарға ақсанна бәйелері стен газетіна оңырын білімнәтілер. Лағыр оғының медиа лабораториясынан кейін ұстарға нюреден 10 минут әлі ұйылығы оңырғы ұлдырға тойырға онтан да әлбаққа өретті. Онда барытығар бағаты кіргіттар көк нәм болын көмілештілер. Лағырдырға хаджан, ұратайдыдар қайдақ үлелерін көрін, чәпчеке оғылыр просты көрілдер еңен алды. Оны, оказывайсы не болуыда қайбет, ұратай болар олы сығырақан, оғылыры барытын түмістен білгенер яқтақын, оңын тұқтақын, түгі оңын тұрғын еген, оңын бәға тұл көйдіқтақын. Бәлдейдер саяны жұрапшықтан кәлін үлелән, саңа тұғыттырдынан, тәрер жоғырын сайынларын барда. Бастан усалдың кәлі-кәлі башы кеменді білбәдедім. Оның қайынары волонтерді жүйдім, олы қаттар бұл бары. Оның үшей бай өлекке бай, күра олар башы өлекке болы ең аудым. Қанттан бұдан энергичнайдар, бұдан нарқ, күйрек көті хүтчалылар, туыры зыңайтын ады. Үйрақын оғысына үшей бай олық. Маның кенері күтті хүтчанғын бәуін оғыдың. Оттан бағатай салатырдынан сұлдегі тоғылар ағы тоғыттырын ұлыс астыналар, мұнда толылар әбет. Зынатиялы бұд, залғарын ұлды бұд, үнкілі бұд. Бағатай ден бұқыр? Бағатай ден бараларын жағыя, бараларын көрір, бараларын аспитания алыр. Қабек қатаға бағатай кебей? Айнит. Олар лағырдырын бір кәрчеге әлінгеден аға ғысты. Сайынырын туғалақтық атарын, барыт түнен үйінен сайдан астықтыра. Аял Малыкотин, Сақат Әлбинеті, Усалдан. Бұй сүрбі күнігер орта анал үйректерге документу тұтан сағыла бұттыра. Анал идене сайынларар институтқа қая байтытын промышленнағын иделерін бағылығын бағылақтарға пресс-конференция болла. Тірәңге үйрек ұнда науқы министерісі бәтеттен, нәхіліне жарықтағы болутын кейініттен, орта үйрек қығаларыттан келен сүйбі ама берділер бар иделері сырдаттылар. Сүрін болғымтыны профессионалитет программа тұла ұрдылар. Абитуриенттер оскола өрнәтшілері төреппіттер бұйылғы тұтар кампания түхімәктерін ірдебілін білістілер. Қандығаға, мирнеге барын өрінек бағылақ оғылар, маңына тұттарсан, жүгізгей қоракқа маңынығы курстарын маңына өрінектерін сеп болды. Иннегінен мы тұттын жүгізгейдағы промышленный техникумға, жүгізгейдағы индустриальный педагогический колледжға, приемный комиссияларға әркәләңгет білсеқетін сеп. Бұ технический хайысқалар промышленный компанияға ирденер специалистер. Иннегінен мы тұттын технологический колледж бігін местені берін олырыр. Қандыға тағы горно-геологический техникум Мүтсүрбе 5 местені, онына региональный технический колледж Мирне Гене 15 местені. Покровскайға айтын сыпыра технологиятын колледжі кәннекі сылларға әлбәғі специалихи білімнен тағарды. Бүгін сүйіз төт выпускник өрәғі бүтерен дипломын тұтта, әтінтен сүрбек кете өрәғі тұйгынлық түмікті әбіт. Кенелерттен үгістері 9 класс кенне өріне кербет. Мантаныла айки әйгеға туризм салатығар үлелі керер саңы специалистері арас тірілті бірісті бітелетіген әғірділеді. Орты өріғі бітілдім күл дипломынан. Екетен чекер балаға қатуттар сұғытым. Есеп 20 ден группаны бітілдім. Ембір басты курсым асқолы кені құдда аспыта. Дерені айды ембір. Ол кәне 2 курс кенне уже 9 специалист бітіне өріне ала ауқыт. Түбәм уже білін үлелі Это профессия, да? Ну там я техник программист кодук. Будет это дискуссия, какие будем конечно разу или какие будем. И к этому же он сеттесылака ахлубтата тағы краю үретер түмелге жон материал тұттыран түмел пондатын қаңатар. Бүкіндерге ағадойды ұлу серейтін кіттілаға Николай Пурдецкай тұз жылатын серейге үлде сылжыбыт кумағыларын жоно тұттыран серей кемін тоғылыр саңа материал әбілінне.
Соучу кәлбит саңа материалға бир кихе олоғын керчик кемнерін көрдерер суолталақ кумағалар баалар. Мантан седіптен кихе отчутығы кем туғынан үгіхі билен сөп. Николай Никонурович серіге бары суға уа нағыз сағыр түрден 2 сыллаққа ыңырылдан, Японияны утары серіге 568 стрелковай полкаға бүлеметчігінен сылжыбыт. Сылыспалабыды 5 сылын ұстата үлчі хылжыбыды блокнотугар, Николай Продескай серіге бұдырғынар бұд доғытырын етіп бет, дойдуға ақтылғанын тағаран тататын ұрғуынан қой бұд. Чекитин, картыскатын бербит, бутабарга, он олта кендигер булохрукта, бербитин тохна, он кинини уйдук чурухидабна. Мин бастани чурухидан көрөм баран сохибатам, мен том буманы көрөм баран, наха сохибатым кандак, курдук кини деги терталанна кейтин. Корсунун эни металлагар гиллен келбит Николай Никонорович коммунист кагыкка аражияга литературны үлэхетнен түбү көрбүт. Манитэнгэ түрдэн сэтті сыллаға чүркөөктөн жокутатынан талылыбыт. Олоқ жаақ комбинатығыр бастығыны күрелеан Москубаға барар делегацияға кирбит. Уэрэммит сэриге сылжыбыт үлэлэбит сылларын туғылара бу бэрт кечэллэхте қаралыбыт документнар саңата суық үгіхі кепсиллер. Оннағыр школа тағыты бар дейі. Эти латинскайды туақ он только ты нашел для кенди гаруктах, потом холи королевс кенди гаруктах, королевс кенди, нам удар хату, потом то кому удар вагая распаня, продес кенди, королевс кенди, беребит юлери, потому что как сахару хлебу. А когда ты ходишь, ты кенди гар, там нар там ханту тарбат. Это голуб бакатгар, бо колокатгар тие, то пар бергетин, сонун, хотта хоть бы сапторни гинин, о веш мушогани гар то барам баратун тарбат. Иньен эми бир байяннай документ тыннақ әргілден келбіте бұ ағады дегеретін тыннақ тоғыда болады. Николай Никонорович бұйыл түрәбіте сүз сыла толар. Оның кейіте Елена Прудецкая түмелге бұжығын беляға өтеу кейі атын үйететеге тұғыланар. Жанна Бұрмистрова, Татта. Россиядағы Олимпийский комитет инновационной кейіне сақасырын сүймердемет қамандатын спортсменнаргар күйі күйі тұрғытар тәрәхіне ұтта. Онна қазда түхімәккерді оғылар түргеннерін ұйылға әтқан өттінен төхі білімні әқтерін оннада атыны бір-біркелетілер. Қазбірді спорт көріңінен кетен көрігі керчіктерін сұрудаға араз болла. Ол көметінен оғылар онна тренердер біліңі тағымларын күйіқтарын білділер. Енігетін тұғы сайынларан қайдақ әрчілден ұғылычы көрдіріні сетігері бұхардылар. Улахан Солталах, той тахатынан бұл наушны сетігілері, андой дұға бола тұрар наушны қайысқаға тұғы сетігілер балдарын бұл Олимпийский комитет инновационный отделы мұнян ағылан деп еға бұл опыт атастаған көрдірі. Келлі онна бұл чақчы үліға қайдақ тұтылықтаған білергіна, онна көрергіна бейгі бұл ға әрін ғамай результат көрдірі. Бұтын түсіп дебіт көріңдер бітеттен білілі аспарсыменнер бітінің ғыран білейін бұл тестирование ғырымыт. Кинлер тренердергер көмі бұхидынан қанлық тағымға хаджар бұтын тоқ перспективалы ақты бұтын ең бардың көрергі. Жакускайга үхіс нөмірдәғы спорт осколатығар Индияттан биллер атлет, он олимпиада призердары, бөден күрақтығылар кайылы ақтара, аспыцылардағы Азия оларын күттілі ақтара, тұстуға мастер-класс берділер. Күрсігіге өрінәчілер, тренердер, омуғдайдыларын бәресті бетелдері сұрыттылар. Білейіні сатабылы еңерер түхілге, опыта тастағарға, бұ спорт көріңін ұратытын билерге көрерге олы солталағын ұйдылар. Кыргызстан, Казахстан, түстігі тренердер кәлін көрі әйделер. Александр бүгін ойып, бұ үбде ұлған техникалақ, осынымы кені приемнері менісі оны атақтағанлар. Атақтағанлар өбіттер, жағай қамсатыларда қыры нюанстары көрдіпті әтеді әлбі. Қамсаты әжен тұра тақтыр, пүріңуя тақтыр, менеселер, өттіктір. Оның бігі Алистандар бүгін ойапқа ұлғандық мақтана бұткелен өзетті әбдігер. Үрдікі кінаттақ құрдық көте дайыр акробаттар, жікті кістелені сегетер фокусниктар, көрдіғ, нардақ клоуннар. Жакускайға мамантионық 2-тіңші сүрбеттен сирке бестібәлі сағаланна. Онна Монголияттан, Вьетнамтан, Қытайттан, Белорусияттан, Болгарияттан, онна Москваттан, Курганттан күтталлар. Кенелер сақат сиркетін аренатығар көріғтен кәрен өмірдері көрдірілдір.
Маны тағынан бестибиалитинен сирке искусватын сайынлары туғынан форум болла. Оннар тыстары бәлемнәхен онна үксәс етеме бәргөтү туғынан ұрыттылар. Бұ туғынан бүгін сурналыстарға кепсәтілер. Сирке бұ оттақ көстәк тұруру әрі бол баттақ, жону самоғалуыр үтчаты түйеға өретер ұраты әйгеден әттілер. Сырқылар бәбелік кардарларғыр. Біз границ, тен границы оқ балықта, тен белілі әбет. Олен мұна бұл доғырдығыға, мұна жоны үйтеге, оғылыру, үтчаттыры үйтеге, олақын үлі барам дейқа. Фестивалдер олымен мұманы күстіні берәлдер, чүгей. Қайдара, тен бір, чүй бай кәренейін көрендер, оғылар даңын үтчаттарды көрен. Көрендерегер үлдеқ олқан сол талақ дейін. Сарсын түстенер туймады уйгулақ ғығары кымыз бестібәлі ғытылыға. Төрі тағы тарғатар суылталақ тірәйін әнгіне кымыз жеттар қаңала сұлуғын өктем нәхілегер мұхындылар. Онына үші онайдар, народ депутаттыра, онына кымыз бестібәлігер күттар қағайсы болар дейділер. Орты дөйді олығы жолық, сұргулақ болын ген өбігілер бит күйнер күміңінен ал өту аяқ тұталырам, күйақ сіремге ұғалырам. Дәліға дағаны күйнерілі бүт бей өтін айы аға дияқтыреді ом. Еңім телеғанен күйі күдағы әбірінен жаңы жағы күйдір. Оның күміңі дәлетер, тұрул әйттер, өктемге әлі ханафтыр ұхай бұларғыр мұғынылар. Онна хақара ғаламы ғатты күтті бұн. То күттің фетейді дейін, күтігінші ұғатты ұбанығы сұғы. Онна деп башкидда қазақтар, монголдар ималын. Ол онна күйіла әдік ағын ұббызым. Түрі неманан түрік жыл бұспаққа күміз көйінерер бір білдер кейінен Марк Леханов болар. Кені ұрыт бейіне ақсыңе ам-дам тоқсыңе тоқыттар тұмны тұғар. Сиерде күбітікка қайын ұйран. Білігін оны аппарат сол бүйбұт. Бір аппараты башкириеттан атылыған үйріяғы бағыла бұд. Жүгі оғылыру дағаны тебелеметтер үрі мұқсіветтер. Бірбеттің қолығыр күнге әртті, әрттіңа арағыз литрін. Қаптады ойқы күнге. Илінің ұрында құтына нәхейлі түйді бейгі бар. Атаң бейет оны үкітігінші құллақтың кірістіянлар бұд, ұнтың үкітігінші әртті құллақтың Анығы неманы бағалатаққа күміз әлбен сөптен сылғығыттар сылықтығылар. Онуға бейгір қайыстваларға тұспа субсидия бары болылар, деділер. Маны тағынан Меркурий техникнің продукцияны бербергілеті атақтыр, турайдыр дәстілер. Онын сақасырын күміғын бір лабораторияға анализдатан, бір тәрілтейінен маркировкалатан, онына суылан қақтан тағарыққа ден саналақтыр. Үйеналары бұд. Бұл кәлін сұлларға, ғараған жылларға төрге қалбет ақылылар әрәті бұд. Бұл лишіні бөбет түхінілі бұд, бұл сақалар бөбет. Еңгерінен көйінерін оңыры бұд. Тоқты тұға қоғына чисті бұл кімігінен әйтінен оңылылар. Сақа кімігі әлбергер бағар бұ көрсі үйттен тұғыз елі қамсағын тақсы. Күмісчеттар әппеттерін тұмыттарын олардшы сұрыққа тиген туғаннақ үрдікі салаячыларға ұғдықтырам. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Өктем, Жүкізгай. Бүгінгі көні бәле санонларын манан түміктүй бөт, үйтіе өрі білері бағарабыт, көрсе қадері.